ilsiso lakliba luhenbu udabana makutta pariba khujum yawarba isingi kompaktuna luhena lakliba duga mapa chana hizilei luhen so hizilakliba isingduna machado pomcho cholabada saungna lakhole oh shit laurakliba ahoba khonjel da ilsi amade rema su khangduna chenthore luhen masadu punglup luplaga leirambadu ubada ilsiga remaga di makhutna machinda khumlaga ngakna yengduna lei ngasai ingkhol yengba chakhiba ibeniga leimagasu laurakliba taraduna lai luhen mamitu imu ngangduna ilsida yenglaga ngangduna namitu kida pange ha namit adu thaklidu kaigino ilsi suwa amata ngangakta luhena hairibaduda adumak tumina lepli ibeniga leimagasu lakbada makhoi ahumak leptuna leiramba amadi machanupana pumcho chotlambaduda leimangakladuna ibungo kaidawre nangna pumcho chotlisina luhen mamagi wadu tarabasu karisu hairamdana sumanglamda chatki maduda mama leimaga ibenigasu ngakna yengduna makhoi anisu luhengi matung inarei ilsidi hairamliba waduda khoidau sawgale remasu ilsida ita asinu pase nang hana khangbra hangliba wahangda ilsi remadi yenga aga khange aina haiba ekhoi benki koksak tune wadu tabda rema ngakna ha andudi nupase imagi mamanabigi machanupa asi haiduna khubaka amakhure as wah phajari ilsi surema da onsilaktuna lause changase asi haiduna makhoi eni chakhumda changminari mangkonda luhen makhwang metlagani leplibado maduda leimage ibeniga yengnaduna hangai ibenina ibungo napi hongsi nama philauruge luhen su mapi cholibadu yenglaga hoi heri adada ibeni su imungda hathu changki leimadi machagi manatu jangsilaga hangai ibungo nangna chotlamisibu kai janguge ba ho palem apopi nasase khuchumduna irulure leimadi machagi wata bada haima kai hadama ngau theri ba lao se mangol da phamasi lao na phi do hongdo asi haiduna leimado mangol da ngang dana ka khi lohen so mamagi matong da karaktuna thariba phida da amuk pham thai ibeni su imung dagi khudai hangama pal amaga tirsat amaga puthoraktuna lohen da pi ibunga se napagi khongrau leibadudi nangna haina roidra na khudai hanba se oina puthora abani si se selo phuri sinane sigi sarsilit lo luhen de khudai palakpaduda mama sadu hainadre adubu migi mayum oibana wa pe lubasu yade pirakliba phido ibeni dagi lauraga hangai ima hongto phamsibo o sigi ne kasida hongto jango hoi luhen su phidu bu pairaga ka do da changai aduga leiriba phamung dogi machi do da phidu bu thamlaga magi liliba phuri to lokthokduna phamung machi da leiriba te satulisili seliba khongrau do amung lokthokduna thamlaga khudai du selingai tanjaru da mu ilsi su makhutta phadi ama pairaga taithokduna ka do da changakbani maduda leiramliba mawong do ubada ilsi su khanglau lauruga mamai leithokhi luhen su khudai du semingai da lakliba ilsibu uhawdabana nontharaga adumak semambani adubu ilsina laurapaduda yenkalaktuna masu khudaidubu hathu setki ilsidi mamai lesilaba sungamda kaadudagi gam thoki chakhomde ilsidu hathu lapaduda rimana kaidawre nangna thokraga hathu changaiduna ilsido ihei haina dana rimada tamle hos thaurado mapi hongto ome aina changubada adudagi aiso dum hathu la isini remadi ngasai magi matana khusum haiziluba amadi haujik mapi honglingai changuba thokliba asigi thodok sing laga hauna nokthori maduda ilsido machinga manatonga sannaduna kaino nangna angawi dumai no iduna hairakliba waduda rema nokpa thinglaga ho adubura noigi saura pamubaga nangagi ngasigi thodokse sida nokliba kayeba saura pamuba kaina masaktu ubada tingbi kang jarasu nathamoiduna di udabada leingamri do khangjaye yam haire da kona se chak loirabani thirase ima hoisuna ai kaurage hoi kauro ai thiba horamage
Ilsi sumatada adu hairam laga mangol da famliba mama amadi mama ki matadu kauba thokle. Mana tholak pada luhen su famlaga leiram badu ubada dai khradi halle. Adugo noksina duna Ima chak loire thi hore re mana changase. Iveni sulai maga wari watai tawram badu machana kaurapada yengaktuna. Hoi sarasi napasi yorani. Lai madi ilsi ubada momon tawduna. Isa se Ima khangibo. Ningsingi Ima. Ado Ima adu de changamage. Ibeni sukhumle. Hoi. Ilsi du luhen da hanna fawo yengamdana changki talaktuda thongalomdagi ibohan sangai. Madu ubada ibeni na famlambadagi lepkhatuna. Hanbiri edana. Asaidigi ngairamini. Aigi matam amagi ita laimane aduga sina masanupa. Oh, kuirene udaba. Ha, laima sum lapna kreba natra. Isa nupa si gyan yam taba mali. Masak su phajaine. Laima ibohangi wadu oklaga. Hoi tada. Aigi isa aribani. Luhendo no omba maithongdu mamagi adugumba wahaiduda oire mana mihun karise. Adubu noksina duna hoi babu. Pare. Mama, ibi ma hoi sa hoi chak chana bu tausi. Thegi. Hoi. Nasa nu pigare magana semkri. Phi hong tokpiro. Hoi. Asumna family ani du harau chak chara ama chaminaduna laima amadi luhensu mayum maikai panglagle. Ngai haki tongda yum yoraklabada luhen gari do gate mapanda horang khongai. Security adu sunang hore haina hatho du gate bu hangle. Maduda luhen sugari adu bu thauzilaktuna sumangda khami. Makon manungda lairamba check tu mapu lakle khangna. Makon manungdagi khongle. Laima sugari dagi kumduna imungda sangki luhen sukumaktuna magi cheki manakta sangsinduna. Hoi hale. Ado dasuware potharuki ko. Huida su luhen hairakli badu khangna khongai. Luhen su adu hairamduna imungda sangai aduga magi kada kaki. Ka yoraklabada luhen mapiga khongda khai hamungduda longna haithaduna mamitu isilaga ngehakli. Wakhalda su khali. Madugi napido. Ai ngasi I yam kaduri. Nang hayang nungairadra. Ai bu kusuma mo haijanba. Adugi sumathakta phi amo honglingai. Nang aina laudana toy. Aigi nupi oina laugani. Asi khanduna mamiti adumak uisinduna machindu khitang chingkhatuna nokphet tawri. Asumna namit adu hauki ayuki matamni lohen beng chatlamdagi loishali. Mama ibi malai masu machagi kada karaktuna thongzinduda leplaga mangaktu machagi kada thingzilaktuna ibunga chak loire lao. Luhen sumingsel mamangduda masam hatlambadudagi mamada yengthoraktuna hoi kumagi ma. Lai masukongki luhen su samhadba loiraga makhada kumai aduga dining table da thariba magi saktu chaba hawi. Lai masu machagi manakta phamtharaktuna serious tana hari. Ibunga nangbu haisu haibane. Nang pikliba angangsu nate. Imana sum haina hanbagi darka su oidri. Nang nasana decision lawba ngamlabane. Aduna imana adum su hairi. Sagai mutanaba. Imaw amata pusalau haibasu tade. Nang na tawriba. Aina hainabasu nang na pamde. Ima kaidaw haibano. Ima se nangi khanbada siba ngamoy dawrine. Luhen su khangi mamana wari base. Aduna masunga sidi masado pingkatana hairi. Ima aduna haigan. Aigidi ima na pumnamang. Ai ima yaudana. Ai pusi kongsase chutpa ngamoy. Ima siba haibadu pangan. Ai imagi amadi sagai asibu mutanaba. Imagi thamoyna khoidabi namau uma soidana ipurak. Matam kharadangdi ima na ngaibi. Phare. Ima ngairagi. Imagi su isa natana kanha leite. Napasu nganna lekhidabana. Isa na pumnamangni. Laima tarakliba mitlu anidagi pirangdu magi phi machiduna tawduna taithokli. Luhen su thawai nungaitre. Mamagi mamitagi tarakliba pido ubada maduda ma chaktu toklaga hagulei. Ima aisa lukhi. Nangbu saka yarabo. Hoi ma. Phare chalo. Luhen su mamai leiduna chakhumdagi tholakduna garage da leiriba magi gari do thodori. Security su gate adubu hangtore.
ꯂꯨꯍꯦꯟꯁꯨ ꯕꯦꯡ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯕꯦꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯨꯍꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯦꯕꯜ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯜꯁꯤꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯀꯣꯐꯤꯗꯨ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯧꯔꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯐꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯔꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯦꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯨ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯕꯦꯒꯇ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯂꯨꯍꯦꯟꯁꯤ ꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯤꯡꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯕꯤꯠ ꯇꯦꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗ ꯐꯣꯟꯗꯨꯕꯨ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯡꯀꯤꯗꯤ ꯂꯨꯍꯦꯟꯅ ꯐꯣꯟ ꯀꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯔꯥꯖꯦꯁꯀꯤ ꯔꯣꯌꯦꯜ ꯏꯟꯐꯤꯜꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯕꯦꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯦꯁ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯇꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯛꯀꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫